فإن أصدق الحديث كتاب الله, эггара бакъдолчу къамел Делан китаб ду. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, эггара дикех болу некъ Делан элчан Мухьаммадан некъ бу. وشر الأمور محدثاتها, эггара вукху долу хӀуманаш динца доцуш дина юкъе даьхна хӀуманаш ду. وكل محدثة بدعة, хӀара юкъе даьккха хӀума бидӀат ду. وكل بدعة ضلالة, иза толавалар ду. وكل ضلالة في النار, иза дерриге а, иза леладер жоьжахати бу. Вай дӀадахачу пӀаьрасканахь аьллера-кх Абу ХӀурайратах пайхамаро дийца, яра Абу ХӀурайратах дийца, пайхамарах дийца хьадис, عن النبي قال: اجتنبوا السبع الموبقات. Нах хӀаллакбеш долу ворхӀ хӀумах лоралелаш. قالوا: وما هن يا رسول الله؟ Малаш ду уьш ворхӀ хӀума, нах хӀаллакбеш долу доккхий къинош малагӀаш ду аьлла аьлча, قال: الشرك بالله, эггара хьалха пайхамаро хьоьхадер ширк ду, Делаца деш долу, Делаца цхьаккха тайпара саго ширк де мега дац, новкъост тоха мега дац. Делаца цхьаккха тайпара цхьа хӀума дӀахьокхадалийта мега дац. АллахӀаца дуӀа деш вале, Ӏибадат деш вале, кхайкхаш вале, болх тӀебуллуш вале, АллахӀаца юкъа цхьаккха саг волаве мега вац. АллахӀ цхьаъ ву. АллахӀ маса долу хӀума карадолуш ву. АллахӀ маса долчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. АллахӀ маса долу хӀума хьакхалла ву. АллахӀ маса долу хӀума дӀакхалхадеш ву. АллахӀ къематденна да ву, паччахь ву. Кхана къематдийнахь наха бекхам бергбар АллахӀ ву. Наха ялсамане луггар АллахӀ ву, сан кечъяр АллахӀ ву, наха жоьжахате луггар Ӏаьсаханчарна шийца керастал деча АллахӀ ву, цу чуьра Ӏазап бен кечдер АллахӀ ву, иза Ӏазап лолуг долуш дац, вай адамаш кхайкхаш болу нах иза Ӏазап ламуг долуш бац. Вай кхайкхаш болу нах бий, нагахь санна Далла лаьа лайна царех саг жоьжахати вахча, иза Ӏазап ла са дац царна. ТӀаккха дена вай АллахӀага кхайкхаш хила деза, АллахӀа Ӏибадат деш хила деза, АллахӀ воцчуьнга дуӀа ца деш хила деза, кхин дӀа а хӀума мел дар дерриге наха хьоьга укх дуьнен тӀе мел дар дуьйций а, цхьаккха кепиг мах болуш хӀума дац. АллахӀ воцчуьнга кхайкхар кепиг мах болуш дац. АллахӀага кхайкха веза саг, ширк чӀогӀа дена лорде дезаш хӀума ду, цунах кхера веза. يا بني لا تشرك بالله. Ва сан кӀант, لا تشرك بالله. Делаца ширк ма делахь, аьнна Лукъмано. Дала Къуръан тӀехь дуьйцу иза: إن الشرك لظلم عظيم. Ширкал доккхагӀа зулам цхьаккха дац хьуна, аьнна. Дала гечдер доцуш долчу къинойх къа ширк ду, юхе дисараш Дала гечдер долуш ду, шийна лайначоа мел дукха дале, шийна лайначу боараме 100 саг вийначоа гечдер Дела ву. Кхетий хьо? Цо ширк даь даларе нагахь санна, цу 100 саг вийначо, цунна цхьаккха кӀалхарвала меттиг яцара, цул тӀаьхьа мел доккха тоба цо даь дале а, шен нах бобарах. Ширках ден иза дехке ваьнна веце, цо тоба даь деце. Ширка тӀехь волуш, Дала цхьаккха цхьа хӀума къобалде даэцаш дац. АллахӀ цхьаъ ву, иштта хила веза къонах. Къонахчун гӀуллакх, Дела цхьаъ ву, Делага мара кхайкха мега вац. Да АллахӀ воцчо де хӀума дац, АллахӀага мара дог даха мега дац, АллахӀ воцчун болх тӀебала мега бац. Ма дӀахо дар берриге сказка бу. Мега дац цхьаккха хӀума. Пайхамараш дена лархӀа беза, Дала лархӀа аьнначу беса лархӀа беза пайхамараш, овлияаш лархӀа беза, Дала лархӀа аьнначу беса. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Сан новкъарло яь волуш волчу сага аз дуьхьал тӀом кхайкхабаьб йоху Дала. Иштта лархӀа беза, сан новкъарло ца еш, царех доцург ца дуьйцуш, царна халахетарш ца деш. Иштта ден бу Делан гаргара нах, цудухьа ширк яхар доккха хӀума ду, эггара доккхагӀа долу къинош малагӀаш ду хой шуна? Яхаш пайхамаргара дена, хьан мел дена долуш ду хьадис, эггара хьалха латтар: الشرك بالله، الإشراك بالله، أن تجعل لله ندا. Делаца Ӏа новкъост тохарал доккха цхьаккха хӀума дац хьуна яхаш. Иштта доху массо долуш ду хьадис. Цудухьа ширк дена, цунах лоравала веза. والسحر, шолгӀа дар бозбуунчалла ду аьнна элира вай. Бозбуунчалла деш болу нах Ӏаламнаха керста нах бу йоху, хӀунда аьлча бозбуунчалла куфр ду йоху. Бозбуунчалла, колдунаш. Царех саг, цо хьа а вена, тоба дича, цуьнан тоба къобал ма де аьнна цхьаболчу Ӏаламнаха. Кхетий? Иштта бӀеха ден къа долун дера цара дера. Хьежанах болчу ухуш бола нах, жайнаш дохуш бола нах, тхуна фунех де, къайле хов яхаш бола нах, уьш хӀумаш леладеш бола, тхуна дарбаш хов яхаш бола нах, валла дина, хила йиш йоцуш долчу хӀуманех тӀехь дарбаш. Уьш нах колдунаш ба, уьш бозбуунчаллаш ба, уьш ден Делан мостагӀий ба, уьш болчу ваха волуш вола саг, فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Цунах дена, Делан пайхамарга Дала доссадаь долуш до, шарӀанца керстал даьтта цо йоху пайхамаро. Цаьрга ваха а ваха, цаьрга хаьтта а хаьтта, царех тийша а тийша, хьо цӀа веча. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. ТӀаккха цхьаькха дена ду цу ворхӀ хӀуманех. Бехк боцуш саг вер, саг вен мега вац. Саг вен мега вац, Дала бакъо йина яц. Пайхамаро вайга даь васият ду, шайн цӀийнаш лораделаш. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Сий, цӀий, сага цӀий Ӏадахийта. Сага рузкъа, кхо хӀума хӀара бусулба сага хьарам долуш ду. Шен бусулба вешин цӀий хьарам ду, шен бусулба вешин сий додар хьарам ду, шен бусулба вешин рузкъа хьаэцар а хьарам ду. وأكل الربا, йоьл юуш бола нах, йоьл чӀогӀа яржай наха юкъе, цхьаккха дош ца хеташ ден проценташ юу нах, йоьл юу нах, иза дена Дала тӀом кхайкхабаь долуш ду. Ас тӀом кхайкхабаьб шуна аьнна долуш долу хӀуманех хӀума ду, وأكل مال اليتيم, тӀаккха ден бой хьакъ даар. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما, зулманца бой хьакъ дууш вола саг, إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا, цара юур цӀе аьнна, жоьжахатин цӀе цара юур, кхунна къематдийнахь цӀе юург ю цара. Бой хьакъ деа болуш бола нах, цара юург ю цӀе. والتولي يوم الزحف, тӀаккха дена бусулба наха, керста наха юкъе тӀом хилча, с поля боя ден вадар, дезертировать дар, иза а доккхагӀа долчу нах хӀаллакбеш кхидой къа ду аьнна. وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات, зина де даг ца дохуш, ийман долуш бола, шайн дегӀ лордеш болу, шайн сий лордеш болчу иман долчу кхалнаха, хьо зина деш йий, дӀо яр зина деш йий яхаш, хӀумаш тӀедехкар, иза а доккхагӀа долчу къинойх къа ду, доккхий къинош, пайхамаро белгалдаьха долуш ворхӀ къа, доккхий хиларал совгӀа нах хӀаллакбергба цу къинош. Нах декъаза бохургба аьнна, иштта ден хьоахаде долуш долчу хӀуманех хӀума ду. ТӀаккха саг вер ду-кх укхуза ден цхьаъ, وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق, саг вер хьарам ду шуна, йоху доккхагӀа долчу нах хӀаллакбеш къинойх къа ду, сага тӀекховдар а иштта хьарам долуш долчу хӀуманех хӀума ду, саги сий додар хьарам долчу хӀуманех хӀума ду, саги рузкъа хьаэцар а, коррупционераш. Иза а хьарам долуш долчу хӀуманех хӀума ду, коррупционерашка хӀума олуш саг вац. Дала хьакхала мискачу нахага хӀинца тӀехьарчу заманна, вайна хӀинца укх деношка а, укх кӀира, шин кӀира хьагучудулуш долу хӀумаш, нах дӀа а кхуьуш, нехан ден, маьӀнах, молодой болуш болу вай кегий нах дӀа а кхуьуш, царна пытать ду яхаш дена, массанхьа яздеш нах, жаловаться укх чу баху нах ден. Цу воӀ вехьа ваьхаш долу вахана цхьаъ Ахьмад Башир. Кхабараш ба, кхабараш ба. Я АллахӀ, везан Дела, нехан берашна тӀекхудаш бола нах, я АллахӀ, везан Дела, бекхам белахь царна тахана дуьнен чохь, тхуна бӀаьргаш. Я АллахӀ, везан Дела, кхел елахь царна. Шо къонахий дац шо, аз цӀе кхаца яху, аз дӀадахачу пӀерасканна а аьлла шу. Шо къонахий дац шо, я шо дена шайн дас, шайн нанас, шайн дена нийсса мах бен Ӏаден нах дац шо. Я шо бусулба динах цхьаккха дена хьачукхийтта нах дац шо. Я шо пайхамар умматах нах дац шо. Я шо цхьаккха дена укх къаман бала болуш нах дац шо. Шол бӀехах хӀумаш укх лаьтта гӀолла дӀайолаенна яц. Шол достамах хӀумаш, шол эзалах хӀумаш укх лаьтта гӀолла дӀайолаенна яц. Аша ош леладелга ховш, аша ош леладелга, аша ош зулам леладелга. СубхьаналлахӀ, доккха хӀума ду бусулба саг бусулба сага хьа а лаьца, гӀалгӀа гӀалгӀачо, вайнех саг вайнех саго хьа а лаьца дӀа а вига, тох кхетта яхар. Я АллахӀ, везан Дела, иззал сий дайна хан дий хьо вай къам цӀаккха а укх дуьненна тӀе йоккхучу хана. Я АллахӀ, везан Дела, шун дезалашна Дала беркат ма долда. Я АллахӀ, везан Дела, шун рузкъах Дала беркат ма долда шуна. Я АллахӀ, везан Дела, соцаде могушехь шоашка. БӀаьргаш дӀакъовлуш багӀараш, нагахь санна заказ дале, заказ деш багӀараш. Я АллахӀ, везан Дела, укх лаьттара дена цу нехан хӀун хӀоттаделахь дена. Бусулба наха веза хинна вола АллахӀ дена. Кхаъ белахь, я АллахӀ, везан Дела, уьш нах дена. ХӀаллакбелахь бусулба нах, ца буташ бола нах. Ас ца аьлча, царна ала хӀума дац дена. Нах дац шо, къонахий дац шо. Я цхьаккха де кепиг мах болуш къонахий яц шо. Я къам защищать де дезачу метте, нагахь санна, погонаш тӀе а ехка де, я къам Ӏатеадеш, кегий нах дена, хӀаллакбеш шо лелаш дале, нах дац шо, къонахий дац шо. Ош корзагӀбаьхна дӀабаха бу шо Европе мел багӀараш а, кхечахь мел багӀараш а, кхечахь Сирие, у дерриг дуьнен дӀа мел ухараш, дог иккха де у мехках, укх къамах, дуккха де кегий нах. Ош хӀаллакбаьхна, кхалнах тӀехь у мехкара дан ухуш де. ХӀана аьлча шо санна йолчу, къотӀалла яь йолчу хӀумаш, шо ден ло а ловш, шо ден дездеш, шоана ден погонаш Ӏатехкаш багӀаш бола нах, цара у къамах дог лазац царна, я къам сийсаздаьд цара, царна дезар ден хьал площаде халкъ.